Hello guys, hai norok na ani blog lam sogo nai tong din norok tini ang muya awandru song mane tini hingke onek din ni pore muya bai sikamuk no awandru khai song chanai bai ko jirani ani tei faimani muya bai 50 taka mari fo muya hingke sikamuk bo tei faijak hingke norok godaloi tongdi ani blog paya sak hingke jara ani channel subscribe khaijai rok please ani channel no kisa subscribe khai rijaba di friends rok amsung no koijao norok na ani kha bai khai gini rok nai tong di ani blog paya sak malai fiwana hingke tabuk hingke muya bok sawi si ko nai de kutuk si tongkha already hingke abono kisa kutuk ri nagrana kutuk rui je phena ke ongnai abono khibiri nai ginorok nai tong di Yang kha wandru rinani sikamuk yak sasawa Ya kasasai semuanya bagus satu poro. chigon ta Yang kasih hamzah ya. Agin hai pon thogo mo patla jatni sai roja jatni kai tabu kai moso bai berman hol jakre risine ini kaca sina muya bai sikamuk awanduru nai di tha ke kutuk tongkha kon nai di tei sirasa koreke awandri risinai Menggatang tabung ka ang muya awan dina ni awan holi tongo ingko amase mane somani balok soka bola mairo angka amo kepek nani tartari no kepek ka holka angkai go naide kepek sak no nai di ko awan huloi paikha awan di bai khondro koiri nai khondro koibo paitei jak bai ko awan di rikha muyawa koto gatang kaka khondro koiri risina motom suka
hana diri sila no batungan ni korong sila no suka si kamu bukan mau awan tunggang nggak bisa si kan kami nongkrong ya saya bekam engkau pura finish resaba ya kosoi mana piang kosoi ya malah jangan no nggak dale tong de norokan blog apa asa 1 hour later. Tong flamane baireo se phai thantoi bu phangtola no ba sipsi pasuk ma tongsu kamu tak sekisah aram nak sono bersih mana om ayo si fai liau bokrok suma se bukna jirania ko hai pan se khawai ma tong so angkai norok je ani channel subscribe khaijak yarok kisa subscribe khairi bai jadi tangge khaya norok subscribe kisa khairi die video sajak tongkhai like khaide share khaide comment khaide teibo noron bagai kaham content tei blog tei phaiwana angkai tinin bagai am sunung sinai malai fiano next blog bye